Abara ikuruase kanisa ya St Andrews kawa kuruase nsemelia ya Suneka ime kaunti ya Kisii igobagikeire bikorwa ebyechimbo chimbe byo byabere bigokorekana asa matuko bwangoiga kwa nikiwayo nigo batebire buna nigo abantu bante kumweranira omunenya sae eliyo kweneke buna chimbo chingiye cyabare iranereire umusoki itonde mo Steven nigatara gwekenseme ya Suneka na ukorega ndiyo robotiro kubwati yasenkira yobikiranu Ebyombe ao bikwegera chimbu chingia byabeire bikogikeri chimbu chimbe chobo kibago nobo soku bwaene kigu asorongo rwa Gusii. Obo mobwe kanisa ya Catholic na bubwa bwango igakobekeri ogiri ayebena ase bikorebyo gati yabo okorosigwa maiso kwa mwana Junior Sagini. Chimbu charokanira ase bwango iga tichiri chimbu chiri chingia abokenya sana bokemwanya abantu gosambwa nisa utoka abantu bakorera yara mabe Nyasaye ngo samba kero muntu akorera mabe tinyeganete ngani ngore ngo gotigara Nyasaye ngo itakoro munjo akorera yara mabe ntoganete ngambale ngabale ngo gotigara. The Catholic faith, we are condemning the evil in society amangana to igura go kwaneka muna abantu koruziwa maiso muna violence of any type etoko condemn ande tuagambire nabagaka baito nakobatebinga tiga tonyare ko babarendi the mentors, the protectors and the providers of our families and our children. Bakogikeri bokongwe bikorebyo nigo babasabira babwatani be kanisa kurandi omorembe no bwa matobuya bakobwatia chimbu kireme yebuku tokobolinga Nyasanya aleko tutumero moyo yo mutagatifu ingakero yo muitanya ale gonchoreria na gwitabire giro gotulna okora yaramaya tiga tugane ne abanda yaramaya kirio kugani okorerwe na yugani mwanya bantu mino ne rakorerwa igo tusabirna yaramaya tugikeria yaramabe asinjira chonse ichi yamate chito na turangiria abantu baitabire giro gotoliwa. As a community, as a church, we want to be able to see na tuarenge kale tuarenga abantu barabatoereru na inda abantu babwato mochoko ase obogima bwabo neji family chieito gito ko sangana na bande ko sabera abakori amabe baonjere bakora yaramaya kusabera turne cyamate ciga cyakunura makunwa iga nabalia banyorire mechande iga kuno mwana sagini na bande sanyare ko basinya na abakonye na ko baraba mu bogo sini wasorendruaye nonya se chinga keje chemega Yesu guku nigo basabira abantu ko babatoereru nonye bagocenga na totige ayaramaya no wa Kristo tiga konyaro kuna karo yo moita tiga ayaramabe na okora ayaramaya mosiseniwe na ande tobaganira mwako muyebwe bisyo otali nemekone yiga egandra tokorekana ngegere abantu banyisa bamenya sobolemo na sobotoeru na sobosanga mosiseniwe na sukwengia nonye bikore ibe biganite korokana sorogongo rwa Gusii nigo bone kanisa yeso kina kubiki ngana ya yebene asebono yagikeirie bikore byo na gusaba abantu banyare gonje lichinkoro cyabo na kugende lichimbwa chingia ko reporteria Ndizi TV korega sensemo ya St Andrews kagwa Catholic Church gotoka nsemo ya Suneka ene bunge ya Bonchari area Italiane Ndemo Steven.